la présomption d'innocence, monsieur. Il y a une confusion permanente entre la détention provisoire et la punition. Et dans le contexte actuel, social, de pression, les gens crient, les gens se battent. Lorsque l'exécutif téléphone à un magistrat et lui dit qu'est-ce que vous allez faire, monsieur le Président? Qu'est-ce que vous allez faire? Il y a 3 semaines, le Premier ministre disait à ses partisans, fermez la porte des tribunaux. Qu'est-ce que vous allez faire, monsieur le Président? Après les informations que j'ai eues sur vous, on va lire. Voilà les informations. Le système d'évaluation en ligne, helpcourt.ar. Helpcourt.ar prévoit l'évaluation des juges par les avocats de la République d'Arménie. La note attribuée au juge est formée par l'ensemble des évaluations de ce dernier par les avocats. Il y a 250 magistrats, 250 juges en Arménie à peu près qui sont notés. Il y a beaucoup d'excellents magistrats qui ont des belles notes, 50, 60, notées par des avocats. Et il y en a d'autres. Monsieur le Président, vous avez la note de -8. -8. -8. Le juge qui bénéficie d'une note si faible de la part de la communauté des avocats n'est pas en mesure d'examiner une affaire d'une telle ampleur. En réalité, cette affaire est l'affaire la plus importante depuis l'indépendance de la République d'Arménie. 1000 excuses. Mais cette affaire, la plus importante de la République d'Arménie, a été attribuée au juge le moins fiable de la République d'Arménie. Trois. Un juge si mal évalué est confronté à une suspicion sur ses qualités professionnelles et personnelles, ainsi que sur la qualité de son jugement. 3. L'un des principes fondamentaux du système en question, le site internet, concerne l'ensemble des éléments subjectifs mais également objectifs. Ce qui veut dire que même la note négative subjective de la majorité des évaluateurs de la communauté des avocats est l'équivalent de la réalité objective. Pour vous répondre. Conformément à l'article 11 de la décision numéro 1 de l'Assemblée générale des juges de la République d'Arménie du 2 février 2016, le juge est tenu d'assurer une formation professionnelle adéquate
lors de l'examen et la résolution du cas qui lui est soumis. 2016 թվականի փետրվարի 2-ին Հայաստանի Հանրապետության դատավորների ընդհանուր ժողովի թիվ 01-ն որոշման 11-րդ կանոնի համաձայն դատավորը պարտավոր է գործը քննելիս և լուծելիս ապահովել պատշաճ մասնագիտական պատրաստվածություն։ Le 21 juillet 2018, le Conseil supérieur de la magistrature de la République d'Arménie a approuvé le répertoire circulaire des critères d'évaluation des juges et des candidats aux juges. Ce document définit comme point de départ le fait que le juge a pour mission de garantir les droits et les libertés fondamentales, ce qui met en valeur ses qualités personnelles et professionnelles. Le répertoire circulaire stipule également que la réputation professionnelle du juge doit être prise en compte lors de la sélection. 2018 թվականի հուլիսի 21-ին Հայաստանի Հանրապետության բարձրագույն դատական խորհուրդը հաստատել է դատավորների և դատավոր թեկնածուների հավակնորդներին ներկայացվող պահանջների գնահատման չափորոշիչներ ուղեցույց շրջաբերականը։ Այս փաստաթուղթը սահմանում է, որ ելակետն այն է, որ դատավորի առաքելությունն է լինել մարդու իրավունքների և ազատությունների երաշխավորողը, ինչի համար կարևորվում է նրա անձնական հատկանիշները ու մասնագիտական որակները։ Ուղեցույց շրջաբերականը նաև սահմանում է, որ դատավորի ընտրությունը կատարելիս պետք է հաշվի առնի նաև դատավորի մասնագիտական հեղինակությունը։ La note attribuée au juge conduit un observateur impartial à un doute raisonnable sur son attitude professionnelle et à son impartialité dans l'affaire. Դատավորի բարկանիշ անկողմնակալ դիտորդումով առաջացնում է ողջամիտ կասկած տվյալ գործող նրա մասնագիտական պատրաստվածության և անկողմնակալության վերաբերյալ։ La Cour européenne des droits de l'homme a répété à plusieurs reprises que pour préserver l'impartialité du pouvoir judiciaire, il est essentiel que les tribunaux inspirent confiance à l'accusé et au public. Մարդու իրավունքների եվրոպական դատարանը բազմիցս կրկնել է, որ դատական համակարգի անկողմնակալությունը պահպանելու համար շատ կարևոր է այն վստահությունը, որը դատարանները պետք է ներշնչեն ինչպես մեղադրյալի, այնպես էլ հանրության շրջանում։ Relisez les affaires Mikalev contre Malte, relisez les affaires Arabin contre Slovaquie. Ընթերցեք հետևյալ դատական գործերը Միկալևն ընդդեմ Մալտայի, Harabin ընդդեմ Slovaquie. En cas de raison d'inquiétude en termes d'impartialité, tout juge devrait se retirer. Procès. Ցանկացած դատավորում անկողմնակալության մասով կամ մտահոգվելու հիմնավոր պատճառ պետք է քննությունից հեռացնել։